Kuzalwa umntwana bawudiye wam. Kwangathi kungalo mhla kwakuzalwa umhlabele. Wakhula oku kwamhlabeleli, kukhona izinto aqwalaseleka ngazo nagqaleka ngazo umhlabeleli apha ekukhuleni kwakhe, kwade kwafikelela ixesha loba lo mntwana abazali bathi igama lakhe ngummangalisi. Le nto ithi mmangaliso ithi siyakholelwa kulo mntwana. Kwakreyideka abantu lu-around umntwana ozalwa ngabantu, abantu abazi-element zalo mntwana, abazintshaba zalo mntwana. Bafuneka uba bamkhangele, bezama iindlela zoba adabe zezandleni zabo. Aba bantu bazintshaba nomntwana bayomenza le nto bafuna ukumenza yona. Ulapho uMariya unina kaYesu, ulapha uJosefa uyise kaYesu. Uthathwa ezandleni zabo, ethathwa ngabantu. And aba bantu bamthathayo bamthatha kubantu abathi lo mntwana sihamba naye ngummangaliso igama lakhe. Wathi kuYesu, wajonga abazali bakhe xa enyuka ebheke emnqamlezweni. Athe abazalini bakhe, zintombi zaseJerusalem, musanukundililela, zilileleni nina kunye nabe ngabantwana. Ethi ngoba kunje kumthomanzi, uyakuba njani na kumthomileyo? Thuyesu. Tata. Kukho abantu abame njengoba unqalane, bame bebuza umbuzo othi wenze bubi buni kuYesu kaThixo. Anqangaza amadoda athi mbethelele emnqamlezweni ngoba unetyala lokufa. Bawo. Yo. Ya. Asingabanga. Uthuba unqalane ngapha kobufile kwataphethe, yintoni ezawulandela? Kuzawukwenzeka ntoni? Athi umpostile uNongqunga xa ethetha nabantu belizwe, ethetha nabantu benkonzo, athi ukuba ngaba siyabathanda abazalwane bethu sidlula ekufeni. Baba. Hey, tata. Inyama negazi azinakubudlilifa, inyama negazi. Ukonakala kwenyama akuthethi into yoba wonakele. Apostoli. Konakala kwenyama akuthethi into yoba, ngoba incwadi kaJeremiya ithi ndingekakubumbi nakwazi nakumisa waba ngumprofeta wentlanga umzimba ungekabikho. Ayithi ngokuba umzimba kamhlabeleli ungekho, ithi umhlabeleli akekho, ngoba umhlabeleli wabakho umzimba ungekabikho. Kubenze bubi buni abantu abamnikeleyo uYesu? Ngoba benikwe imali bantwana bendlu kaThixo, abantu abamnikele ezandleni zaboni nezandleni zezigebenga kuba benikwe imali. Ithi imbali kaThixo zange bakwazi ukuyidla imali, bahamba nayo bayoyilahla ezinyaweni zababingeleli ebantwini bebebhatela imali. Kunjalo nje ngokungambulali umntu wawugqiba umkhunge umfumbathisa imali, ufuna uba ngarespondi. Umntu lo akangomntu wakubulawa, lo kuthiwa ngumhlabeleli. Hey, tata. Nindiva kakuhle bazalwane ba? Ewe, umntu akangomntu wakubulawa. Ndimva emveni koba ebhubhile nguYesu kaThixo, emva kweentsuku ezintathu wabuyela ebantwini wathi ndim lo madoda yikofeni. Wathi andingomshologu, ngoba umshologu awunanyama nathambo, umshologu ungumoya. Mna ndinamathambo ndinenyama, ndimkanye. Fakani amanxeba enu, fakani izandla zenu emanxebeni. Mulibonge igama lenkosi. Hey, inyama negazi azinakubudla. Jongani bantwana bam, jongani izinkosi zam. Le mizimba nikuyo nihlangene nayo apha kulo mdlalo. Naningengobantu bamizimba. Yabona le, jonga, uba ngaba ndibetha uthame, ndimbetha ngengalo endihlangene nayo apha emhlabeni, ndingumoya ndandingenanto yakubetha. Sibiza umhlabeleli, simmisele ezandleni zoThixo ophilileyo umhlabeleli. Molweni badalela. Umhlabeleli umovethe inkolo yabanye abantu, wade wakhulisa neyam inkolo, wandenza umhlabeleli ukufa ndangakoyiki. Ngoba ibuhlungu into yokuya kuThixo. Asikho isikhephe sokuya kuThixo ngaphandle kokufa. Ukufa ke yinto engafunwayo ngabantu. Tata, utsho mna wena. Udabuka amashiti esibhedlele. Abantu bengafuni ukungena ekufeni. Kudabuka amashiti. Kuqhawuka idrip. Athi umntu afekhamisile. Kodwa lo mntu olalongo xa ebamba imayikhi emeprupetile ushumayela ilizwe lithi siyagoduka. Asinako abelizwe. Kodwa xa sekusithiwa kuyagoduka, xa sekuthiwa kuyagoduka, molweni bathandekayo. Mhlaba, yazi umhlabeleli phela kwendoda. Ekuphileni kwam ekwaze ukuhamba njengokuhamba kukaYesu. Oh, wow. Emhlabeni madoda beme kurota ndabunda lo rota. Ndifuna ukuwubona. Lo rota beme kuwo. Emthandazweni kusweleka umfowabo. Umhlabeleli. Esithi umprofeti ufike wathi eyadini okanye egcekeni ndibona umntu obuleweyo ehlale ngesibhamu. Uthi umhlabelelo wafunyuka kum umprofeti wangathi le nto ngoku yenziwe sisandla sam ngokwale ndlela yenzeka ngayo lo mfo wethu. Molweni bathandeka. Uthi kodwa ngendlela uThixo eseyicacise ngayo into yokuhamba komfowethu sengigezekile mina, sengirayithi ngoku. Uba ndingafa unite you right now ngiyezulwini. Uthi umhlabeleli wena uba ngabe ungakuve uba kukho abantu abakufunayo. Yabona wena uba ungakuva mahemhe manje kukhona abantu abangaqondakaliyo abahamba ngepolo enewindi ezimnyama, abahamba ngegolfu. Ingathi aba bantu bafuna wena. Inene ungokwakhe umjondolo eMonti. Ubaleka le nto uba kukho abantu. Yes! Awutiyeke mhlaba, awutiyeke mhlaba, awutiyeke mhlaba. Uyangibambezela, awutiyeke mhlaba, awutiyeke mhlaba, awutiyeke mhlaba. Uyangibambezela, awutiyeke mhlaba, awutiyeke mhlaba, awutiyeke mhlaba. Uyangibambezela, awutiyeke mhlaba, awutiyeke mhlaba, awutiyeke mhlaba. Uyangibambezela. Xa uThixo ethetha ngaye uYesu uthi njengesiklabhu sisiya kubaxheli baso. Molweni bangcwele. Ukuthula kwakho Yesu. Yabona lo Oscar lo mdala, le nto kuthiwa ngumdala lo umhlabeleli. Ndifuna ukuthi kuni ngoku siyanikhulula uba mani nolala bantu bam, ngoba ngomso sizobe si-adresi ilizwe, sizobe si ngomso kuzobe ku-adreswa ilizwe, ngoba ubhala uYehova esawugqiba ukudala umntu wambeka umthetho wathi uze ungabulali. Yinto ethethwe nguThixo emntwini akumbeka emhlabeni. Wawugqiba umntu wawophula umthetho, wabulala umfowabo uKhayini. Uthi uYehova uyabona Khayini, uqalekisiwe umhlaba ovumileyo wakhamisa, walithabatha igazi lomminawe wakwesandleni, wena uyawuya kwaphalaphala. Molweni bathandekayo, ngoba xa jonga ngaba kuthiwa uze ungabulala, kuthethwa into yoba inkunku ungayibulali. Ngumntu lo uthi uze ungambulali umntu. Jonga, ungabulawa yi-animals, ungabulawa sisilwane wena mntu. Njengoba nawe unamandla okubulala isilwane. Kodwa not umuntu abulala umuntu. Yo, bawo, kanti. Abantu indlela tata abadomi ngayo, badom. Because ucinga uba xa enemali unobomi. Amadoda phantsi komhlaba azishiye iimoto zawo zingqongqile, ashiye imizi yawo ingqongqile. Bantwana bam, qinisekani ngokukholwa. Qinisekani ngokukholwa. Uthe utata umpostile xa ivula wathi ukukholwa ngumshwalensi umphefumlo. Qiniseka ngomshwalensi. Ngoba umshwalensi ungawubhatali ubhatali uthi xa uzawubhubha kule nyanga izayo uvele ulase. Ungangcwatywa. So usebenzeka ngaqiniseka ngale nto yalo mshwalensi wakho yokuya enkonzweni. Khonza uThixo. Engithi jonga nantsi into ayikhonzelayo epostoli. Ukhonzela xa uphuma kwedokodo uye kwedokodo. Into yokukhonza kwakho wakhe idokodo. Lamhla kuchitheka idokodo lomhlaba uhambe edokodweni. Sebusuku bantu bam, sebusuku. Baba. UseRhawutini. Wenza sure xa kuphela inyanga ufaka imali ebheke ekhaya ethi makuthengwe izitena. UseRhawutini ngelo xesha. Yakhiwe indlu awukho wena useRhawutini. Intona uyasebenza, usebenzela indlu ekhaya. Mhla kuphela umsebenzi, namhla inyama iphelelwa ngamandla, ukwazi ukugoduka uyongena endlini. Imake ndikugqibezele. Ukhona umntu okuthiwa litshipha. Yalazi itshipha? Itshipha ngumntu owayempangelweni walibala uba wayezophangelela. Itshipha lenza ngohlobo xa kuphela inyanga kuhanjwa kubhekwe efestileni kuyarholwa. Uthi umlungu orholisayo imali uyithatha yonke, lithi tshipha no ndiyithatha yonke ndawubeka yale nyanga izayo. Mane senza loo nto ke inyanga ngenyanga, ilizwe liya lisonakala, umnotho uyawusonakala, ziyazivalwa iifektri. Ngenxa tata umlungu uyithatha yonke yena, kukwabathi no ndinike 200 enye le yibeke. Balungiselela mhla uchitheka ifemu, mhla ifemu itshona bakwazi njengempovane. Yazi impovane intuthwane, intuthwane njengoba yabona ngoba kusebusika ngoku ngeke uyibone intuthwane endleleni. Apha ihleli khona, ihleli phezu kwesinkwa eyasiqoqayo ehloteni, yasiqoqa ilungiselela uba mhla kufika ixesha lokungamelani nesizini akwazi ukuyohlala emsebenzini wayo. Itshona inkampani kuthiwa mawugendwe, mawudilizwe. Badilizwe abantu, badilizwe. Kude kudilizwe nale nto ingazange ibeke nesente. Idilizwe babenesiye abantu babenemfesa oyini namanga sosahambe kaJesu asosahambe engumphoqhutwe walahlwa ese angabi nakwanto yini namadoda khona obangakanikwe noba into azawuhamba emunca nje endlini kwanyanzelwa masibeke imali sabethi imali ngaloo maxesha bethu isente yayiba imali isente imali sabeka imali sayibetha yathi 10 rand yathi 10 rand 1 cent. Imali esiqoqela yona ngoba akwazi ukungena ekhaya. Uyabona abantwana? Ewe bawo. Lalela ke ukhehle lune Avaron ezingu-2. Enye Avaron iguge apha emadolweni. Enye iguge apha endaweni zokuhlala. Uzigqoke zombini ke ngoku. Akanayo enye yangaphantsi. Amanye amazwi i-Avaron ingene ukhuselenye. Angena esitimeleni eRhawutini. Angena esitimeleni. Isitimela sangena kumemrayi kwakho. Kwangena omathengethengisa. Bafika omathengethengisa abathengisa isuti. Yho, ndive namhlanje. Ndiza kuxelela. Ayintle isuti ethengiswa ngomathengethengisa ayithithe ngephepha. Ayintle ivelile iyabonakala uba yiyona. Ibonayo. Iqoqiwe iqoqwa ngamaphepha. Kodwa ndoda siyadayisa mfowethu noko isimo sakhayo nangu suti wathi hayi anginamali. Hayi mfowethu unamalile. Wathi hayi imali enginayo nje ngino-10 rand 1 cent. Wathi hayi mfowethu hayi ngenxa yesimo siyasibuka isimo sakho hayi thatha nayo isuti ndilethe imali le. Wabanika u-10 rand 1 cent. Isitimela sinendlu encane. Wongena endlini encane. Wafika unkamala. Unkamala wakhulula i-Avaron. Yambi itreyini. Iyaguquka. Iyaguquka. Uliwe. Bayigoqa yangenenci. Yambi itreyini ukuphuma komzimila. Ithi bo. Akadafika esutini. Ndiye kule suti uba ndiyayibona kanti ngumkhono webhulukhwe. Basenkingeni lokuphuma endlini encane abuyele ebantwini. Abantu. Athi sixakeke. Lalela ke mntakababa. Xa ungazange uyimastarishe into yokukholwa. Yo, tata. Uzawungcwatywa ngowani. Makutshona ilanga ngokuhlwa kuthiwa kuhanjwa ngakwamhlabeleni. Mntu. Yo. Jike endleleni uba ukwazanga kugoduka, zange ukulungiselela ukugoduka. Oh, tata. Oh. Ujike phi? Endleleni. Ngoba zange ukwazi ukukulungiselela ukugoduka. Umhlabeleli uthi inyama izawubola. Oh. Kodwa umphefumlo wakhe ngeke. Hey baba. Hey bana. Mama. uYesu se bhengwina. Ya. Yabazali bakhe. Kodwa kwanyanzeleka ukuba kubanjwe yona. Oh, tata. Ulawe. Yaxikiswa, waxakanteka uYesu. Hlabelela unjalo. Umzimba wakhe wonakele. Kodwa umphefumlo wakhe ngeke ufe. Qinisekani bantwana bam ngokukholwa. Niyandiva? Yebo. Qinisekani ngokukholwa. And ukukholwa isukumejarisha nokukholwa komnye umuntu. Qiniseka ngokukholwa kwakho. Oh, baba. Ay. Ngoba uzomejarisha ukukholwa kwakho kanti umejarisha noSathane. Yinto ayazani kwanaThixo. Uzilinganise naye. Le nto ayimazi uNkulunkulu, ikhona ithanjiswa ilapha esontweni. No, baba. Buka, uyabuka uma usisiwule. Ungaphilanga kahle. Eklasini uyakopa. Kanti ukopa siwule. Lahleko. Le nto ukopa kuyilahlekwa kodwa eyodwa. Qokolela ukukholwa kwakho. Nilivile bantwana. Epostoli sidluliswe enyameni epostoli. Xa kuthiwa ukhonza epostoli, ukhonza ukudlula enyameni. Ewe bawo. Uthi uJob ingwevu yasewuthi noba ndingahlafuka. Oh. Ithi inyama yam ingabikho emathanjeni am. Mhlawulelwa mhleni. Ndiyakuyibona ingenguye umbi. Ingulo ndimaziyo. Qinisekisa ukukholwa kwakho. Nindivile bantwana? Isokulinganisa ukukholwa kwakho nokukholwa komntu. Ndiwathi kwathi kanti lo mntu akachananga lo. Oh. Ziyeliwe nezonke. Kanti akayibhudanga uyincamile. Inkonzo akayibhudanga umntu. Qiniseka ngenkolo. Jonga uShadrach noMeshach noAbednego. Bathi kumkani noba iziko ungalibasa liphindaphindwe kasixhenxe usifake kulo ngeke sijike sikhonze uThixo. Athi lamakhwenkwe noba ke Nkosi akasisindisanga kulo mlilo kodwa sinawujika. Umhlabeleli ubekhonza uThixo ngolo hlobo. Ekhonza uThixo senyameni. Uphila. Siyabona basa izulu ke lenu lilapha. Ngomso umhlabeleli uzobe fakwa apha kuye ezulwini. Akanazulu lingapha kwesibhakabhaka umhlabeleli unezulu elilapha. Yona ndithi iBhayibhile sukani ngaluthando nikhonzane ngoba uThixo uluthando. Wonke umuntu ohlele luthandweni uhleli kuThixo. Sorry. Niyani? Yebo. Nantsi iproblem le nto ukuba nomntu ongamfuniyo. Noba kube kuthiwa mna ndiyamazi lo mntu ubulela umhlabeleli, ngeke ndimzonde. Because jonga uYesu, ubukleva bukaYesu. UYesu zange ayenze imisteyiki yokuzonda uJuda. Endaweni yoba mzonde wambamba, wambeka esangqini sabapostoli, wamgcoba, wamthambisa, wamenza umpostoli, ngoba wayemazi uYesu uba uyabona indlela yokubuyela kubawo yile. uNkulunkulu kunemfeketho. uNkulunkulu buka uthatha ukuphila akubeke ekufeni, athathe ukufa akubeke ekuphileni. Hayi uvele ube yindindindi ngoba uma ujonga la ekufeni, anikani bezwa abantu babekhokhela imizimba besiya emathuneni, athi phakathi kokuphila kwasekufeni sesiyofuna usizo kubanina. Because ngabantu aba-understanda uba xa uphilayo ungofileyo xa uphile enyameni, kodwa xa ufile ungophilileyo kumoya. Bona ngomhlabeleli, mhlawumbi kusasa nanamhlanje nanini inkonzo ke basiqhuba uzovela umhlabeleli. Le image azovela ngayo ayiyonyama, because le nyama i-image le uyibonayo ingumhlabeleli. Uyandiva? Yona yakhelwa kule image ingumphefumlo. Uyandiva? Jonga, yabona ngonembo nomongajamile ungakusondeza into ngokuzoyithi ndiyaqhwanyaza. Yintoni liqhwanyazayo? Ndim njengoba undibona noba ndim ngaphakathi. Sangaphuma kule nto. Ungayithela nomhlaba, ungayithela nenja, soziqhwanyaze. Le nto ibiqhwanyaza umntu akayonyama. Ndawubona mna umphefumlo eFlagstaff ngo-1988. Ubulawa ngomnye umama ecaweni, kwabulalana ngendaba yesihlalo. What is lo mama kwenziwe i-shift, kwenziwe utshintsho ecaweni, kwathathwa lo mama ebengumama othile lapha ebandleni, wenziwa umasihlalo. Umasihlalo lo wasuspendwa. Kanti lo mama ususpendiweyo unazo intonga. Wadlisa lo ubekwe esihlalweni sakhe, wamdlisa ngepoison, wabhubha umama uAyinathonga, wabhubha ebulawa ngumama ekuthiwa nguMamtheni. Hayi, nothi lo wakho lungelo. Wabhubha babamavula, wabhubha Nkosi, wabhubha. Uyabona ngelo langa, uyabuka ngidala ngirhola impentsheni, ngirhola inkamnkam, ngirhola imali karhulumente ngendlela endimdala ngayo. Kodwa uyazi uba eso sikhalo esakhalwa zingane ngaloo mama ndisesizwa nanamhlanje. Zatyhala ingane ngathi ebantwini, ndicela nisuse isicamba, isiciko esisiphezu kwebhokisi, nisibeke eceleni. Nina zingane zikamama uAyinathonga nakunyoka, khalani nife uba niyafa. Uba ngithi abantu bakwangubo mabangakhali. Bazawuthini ukungakhali ngomntwana wabo? Abakhale bafe babo. Bakhala bade bayeka tata. Bebhola sebebambele lapha ebhokisini. Sebethi kuphela amandla okukhala. Yaba saqhuba inkonzo yomlindelo kwasa. Wancwadi umama uAyina Tom. Kwiveki elilandelayo siye emthandazweni phaya eNtlenzi. Sihamba sitshaya igquba. Ngoliqengelwa ngubani? Ngolityelisa engcwabeni ngoliqengelwa ngubani? Sibalela inyanga. Xa ndisithi bekhuthe uba ke ndijonge mna. He! Kumntwana ke ongaqhelekanga. Umntu ishape lo ngumntu. Umntwana uthe nje qalele kancinci. Umhlophe we. And uhamba fane. Uhamba ngathi uhamba ngebhayisekile. Lo mntu wawufika eqingweni weqindlela nqamla indlela wangale kodwa kukhona ucingo nga olwehlula indlela. Ucingo ngapha ucingo ngapha. Wawela endleleni wangapha. Akubonakali unyawo lusuku. Ubona ukuthi nje. Ngifuna ukumbuka ke ngibathi uzothini uma esefika ocingweni. Baba ngambona sengale kocingo. Angakhokho be angajonge. Uyabona uba ngumoya. Kodwa ngumoya ongumzimba. Oyi-image yomzimba. Wemka waya phaa kulaa mama phaa kwamamtheni. Ufike wema ngasewindini. Wema waya ngasemnyango asabe saphinda simbone salalela kuloo nto. Kanti ngumama uAyinathonga uye phaa kulaa mama. Uthi phaa kumamtheni, mamtheni, undibulalelani undishise iingane zam ndenzeni kuwe? Wamklinya. Yabona izandla ezi? Yabona ndabona isandla. Isandla senyama ngokubona, isandla senyama ngokubona. Kodwa esandla sikumoya. Ngoba nakumamthembu, mna umama uAyinathonga ekwazi ukuklinya, unesandla sokuklinya ngokwangumoya. Nomhlabelela kanqakwanga nto. Oh, bawo. Ngomhlabelela ngayo nyama. Yabona, hayi ngomhlabeleli ludlakaziweyo ngembumbulu. Aliboke igama. Umzimba womhlabeleli. Bawo. Umhlabeleli uphelele wonke. Oh, bawo. Akho nto angenayonga umhlabeleli. Akho nto angeke angakwazi ukuyenza umhlabeleli. Ngoba umhlabeleli. Oh, bawo. Ndoyika ke mna. Umoya baba uMavundla awuthengwa ngemali. Ngifuna unitshela loo nto ngivala icala. Umoya awuthengwa ngemali. uSimon uyitrayile loo nto. Kwincwadi yeZenzo zabaPostile 8 verse 14. Bazisa imali ebapostile ezothenga umoya. Wathi ndithengiseleni, bablinta abapostoli. Bathi hamba uyotshabalala nemali yakho. Ngoba umoya uba uthengwa ngemali. Noba umntu owenze umhlabelela ngabikho, uba kuphume imali kuye, makayowutshabalala naloo mali yakhe. Makayowutshabalala kungekudala, kungekabikho kuzatwala, makayowutshabalala nemali yakhe. Apostoli. Bawo, siyabulela bawo. Mphefumlo uthengwa ngamali. And awunawukhunga umphefumlo ukhunge ngemali. Umzimba ungawunika ufumbathisa imali, Ucinga uba ukhungile, ucinga uba wenze kwenzela. Yeyi, uzombona umhlabelelo uzophumela. Ngoba noYesu zangaye ezulwini loxolo engaqalanga klerisha iintaba zakhe. Oh. Apostoli. Liredi izulu likamhlabeleli, liredi. Kunjanje alizuphazanyiswa nje. Kodwa mhlabeleli, awunawushintsha abazakho zithe sa. Awunawushintsha abazakho zizawuqhubeka. Apostoli. Senza ukonakala. Hey. Baba. Wathi uJuda, uYesu esiya engcwabeni, uJuda Iscariot wayesefile. Yeah. Oh, wow. Ndibophi nawe uba ngaba ukho willing for ukubopha. Ngoba lo mntu udelele uThixo. Umntu okwazi ukubulala umntu onikwe umoya oyingcwele, umntu owamkele uThixo, kodwa akwazi ukuthi lo mntu makabulawe angabikho. Lo mntu udelele uThixo. Kanti uphi wena Thixo uthi udelelwe kangaka? Apostoli. Hayibo, uphi? Bathula. Uphi? Abantu ababekhupha imali basidabula iingubo zabo besithi thina sinetyala ngoba sithengise ngegazi elingenatyala. Kanti phefumlo uthengwa ngamali, hamba uyotshabalala nemali yakho now. Nothi ngenye imini now ambotshabalala nemali yakho ngoba umphefumlo womntu awuthengwa ngamali. Sixolelwa, sixolelwa siphiliswa Ndiyakubiza khonzi kaThixo ongenankohliso. Ndikubizela kwizulu labafeli belizwe, izulu lamagorha, izulu lamaqhawe. Ndibiza wena nceku kaThixo, ndikubiza kunye nokhazini wakho ohambe naye wemka wayokwahlukaniswa nomzimba. Ibangula mkhonzi ubunguye mhlabele. Ibandla nali lilungile, lilungele wena nceku kaThixo, ukuze njengomphefumlo ungeniswe ngaphakathi kwalo. Ungumphefumlo woxolo, ungumphefumlo wothando, ungumphefumlo wenceba. Esenyama zezasenyameni. Yona nto hlabeleli namhlanje cana kaThixo wena kwangubo ndikubiza ndithi zazi uba ngokwa usekho enyameni ungumoya, engawunoba sezandleni zababandezeli, awunoba sezandleni zezitha, kodwa nazi izandla esingcwele zabakhokheli abamiswa phezu kobomi bakho ubizelwa kubo namhlanje. Yiba nguphuncuka bemphethe ngobuliva ilizwe walikhonzayo. Dala zisimi inkokheli phezu kobomi bakho, zisithiwa kazaziyo nozaziyo zixolelwe. Khosona unaso namhlanje, ngena eluvuyweni ngaphakathi kwebandla elingcwele, ungene ugiye nalo ukuze unikwe isithaba sakho soloyiso ngumkhokheli ngelanga langomso. Biza wena nceku kaThixo, sondela sicaka, sondela mzalwane wethu, wasusa amehlo kwenyameni, ngoba le nyama idlavulwe ngoba ubuthe izawubola. Yeke ngokuyamba uyobola. Wena ngena ngaphakathi kwesixuku sabapostoli, ngena uhlale ngaphakathi kweli bandla, udumise, udumisele ukuthwaliswa kwakho isithaba soloyiso. Nceku kaThixo, ngiyakubiza namhlanje, ndikubizela kule nkonzo. Naba abantwana bakaThixo, nangumsebenzi wakho owusebenzayo nceku yamaZulu, nakumkhokheli wakho ebekuvuma ebeka amanzi amhlophe evaskomini ukuba kuhlambe, ukuhlambe phambi kwabakhokheli wahlambeka. Lunga ke nceku yezulu, lunga, thetha ngoku Nkosi, thetha nceku yamthetha, thetha ezandleni zezitha, thetha ngoku ezandleni zababandezeli bakho, suka kuzo. Siyakubiza, sikubizela kweli lizwe, sikubizela kule nkonzo, sikubizela kweli lifu, sikubizela kweli bandla. Izoba lapha mhlabeni sikuthoko sinoThixo uBaba, noThixo uNyana, noThixo uMoya Ingcwele. Amen. Nina babandezeli, nina zitha zenyama, hambani niyotshabalala namhlanje nemali yenu, hambani niyotshabalala neengcinga zenu ezimbi, hambani kulo mhlaba, hambani niye kwaHere, hambani niye ekutshiqizeni kwamazinyo, lapho kuyawugedla khona amazinyo, lapho kumpethu ingafika umlilo ungacimiyo. Ndemba umgodi ndihambela nina, nina ntaba zemiphefumlo, nina ntaba zemizimba yabantu bakaThixo. Namhlanje ndinibompa izandla nenyawo, ndinivala amehlo, ndemba umgodi ongenamkhawulo, ndiyanifaka kulo mgodi phezu kwenu, ndibasa umlilo, isalfure, umlilo ophindaphindwe kasixhenxe. Yitshani nibe luthuthu, ningaphinde nibe khona. Ndikutsho ke ngoThixo uBawo, nangoThixo uNyana, nangoThixo uMoya Ingcwele. Amen. Inkosi ke iyawusikelela yonke le nkonzo, bathandwa enkosini ngokokuthunywa ngoBawo bebethe.